Исанин тилмизар мад Ярусалимдиз хтана. Иса Аллагьдин КӀвале къекъведайла, Адан патав чӀехи хахамар, тавратдарар, агъсакъалар атана. Вуна а крар гьикӀ лагьана ийизва? — жузуна абуру Адавай. Абуру ийидай ихтияр ваз ни гана? За квевайни са кардикай хабар кьада. Куьнени заз жаваб це. Ахпа зани квез заз ни ихтияр ганватӀа лугьуда. — жаваб гана Исади. Ягьяди инсанрив чпиз кӀан хьана цикай хьахьун къачуз тазвайни, я тахьайтӀа Аллагьдин къастуналди? Жаваб це заз. Абуру веревирдер авуна: Чна Аллагьдин къастуналди лагьайтӀа, Ада хабар кьада: бес куьн Ягьядихъ вучиз агъунач? Инсанриз кӀан хьана лугьуз жезвачир, халкьдихъай кичӀе тир, вучиз лагьайтӀа вири халкьди Ягья гьакъикъи пайгъамбар яз гьисабзавай. Гьавиляй абуру Исадиз жаваб гана: Чаз чидач. Зани квез а крар за ни ихтияр гана ийизватӀа лугьудач, — лагьана Исади.